mengucap puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa. Pada hari ini Rabu, tanggal 7 Februari 2024, pelatihan pembinaan tradisi bagi bintara dan tamtama remaja lulusan gelombang pertama tahun 2023 saya nyatakan ditutup. Dan latihan pembinaan tradisi bagi bintara dan tamtama remaja lulusan gelombang 2 tahun 2023 saya nyatakan dibuka. Demikian amanat saya, semoga apa yang kita lakukan hari ini dapat bernilai ibadah dan semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan bimbingan dan petunjuk kepada kita sekalian. Sikap dan tindakan Brimob harus dan hanya berorientasi kepada kepentingan bangsa dan negara. Negara hadir dan negara tidak boleh kalah. Brimob untuk Indonesia. Jump, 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 jump